Hanboka Riso Ejang ningkan 1 pen arni kevang anatthu ahirjume horang kachohang. Honghari Amei Rongkhang Longri Amei lapen Karbi Honghari so-arlo Rongkhang Longri Amei Executive Amei kepadopon. Non birta angton pen arjupon sinang. Kedamtang Arkoi niphai 17 arni 26 nong Duarbagori constituency angkangpi Hanboka Riso Ejang ningkan 1 pen arni kevang anatthu ase kacharklipon si ahirjume chohangpon. Labangso ase karklipon Kurusar Roben Hanse pensi arklipon lapen vomut vokan ta mesen pusi Kurusar Roben Hanse pen pachinipon. Ningkan 1 pen Riso Ejang ketok kelang kemesenji aphan ta jakong horang chohangpon. Lapen chongdat chotelo ahin ta mesenji aphan ta jakong horang chohangponsi Kurusar Roben Hanse pen than pachinipon. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Man, charchung charchak arnam aphan kachethok kachijir along, labangso along karklipon Kurusar atum do-an lapen rong asar, rup asar, lapen sarpi sarpo aklim angthar Riso Ejang kadokave aphan sitame neli lamthe jaije aphrang nanglitum athengno ning chingsamlo dei ho rat atum. Neli lamthe paklangji aphan karjap a-ot kalilang, bonsitame mena anim lapen mena akhei pini lapu-an thirthip pen kedo lapen phusar phisar angthun sitame alanglitum kapathir tekang amo pini chetheklonglo, lake ladak ilitum abarim apharman si Riso Ejang atum aphan se arkli tekanglo lapen arkli ponlo. Lasi laso along neli thekthedet sitame ethe nanglitum aphan kapaklang kangtung lapen kachingki kachethan kacharju seroi kangtung alamthe lapu henlo je non apor ilitum emena akhei mate emena aron aphan kachinghon parpik nangji aporlo lapen ilitum kacharjap vek nangji apor angdeng iklo. Lasi non lason athak si nelitum kedamtang apor sitame ladak thot Hemphu Mukrang arni karcho sitame nelitum bilo mesen met pen pachun ponlo, halaso arni pen nangklembom vangbomsi pini arni sitame thekthedet sitame neli ta pe arjap unlo. Pini Arkoi 18 arni Kolong Asar Habe asai hem along Karbi Honghari Amei Rongkhang Longri Amei lapen Karbi Honghari so-arlo Rongkhang Longri Amei Executive Amei kepadopon. Bangso amei along mei kacharipon Sar Chandra Sing Kro, Sangpi Kabon Timungpi, Sar Rupon Sing Teron, Chunbang Sar Longkam Teron, Tiripi Dun Meiphu lapen Sar Longbi Sing Inghi chetongdun. Pini amei along jasemet labangso amei kepadopon nangkok alamthe ke Karbi Honghari atum ansose kachingthurji lapen Karbi so-arlo atum Honghari aso-arlo atum kosonsi kepaphrang ponji alamthe aputhak pini amei along chingvaipon lapen amei ingsamjin pen chunponsi Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale.